Vaihawmte bung 13. Samson pianna. Huan Israel suanten Toupa mitmuhin thil gilou a hih nawn ua, huchiin Toupan Philistiate khut ah amaute kum 40 sung a pia hi. Zorah leh Dan nam mi khat a om a, a min Manoah ahi a, a zi bel a ching a, nau a nei kei hi. Numei kiangah Toupa angel a hong kilak a, a kiangah, Ngaiin, na ching a, nau nei theilou himahlehchin na gai dia, tapa na nei ding hi. Huchiin pilvangin uain leh zu hat leh sianglou thil himhim ne het ken. Ngaiin, na gai dia, tapa nei ding na hi ngal a, a lu ah ke a mulmet tem himhim zat ahi kei ding. Naupang bel sul a a om lai apan Pathian adia Nazareth hi ding ahi ngal a. Aman Israelte Philistia mite khut apan hutkhiak a pan ding, a chi hi. Numeiin a pasal kiangah, Pathian mipa khat ka kiangah a hong a, a mel Pathian angel bang ahi a, kihtakhuai tak ahi, koilam mi ahia chih bel ka dong chitchiat kei a, aman lah a min a hon hilh sam kei hi. Himahleh ka kiangah, Ngaiin, na gai dia, tapa na nei ding, huchiin uain leh zu hat himhim dawn ken la, sianglou thil himhim leng ne het ken. Naupang sul a a om lai apan a sih tanin Pathian adia Nazareth mi hi ding ahi, a chi hi, chiin a gen hi. Huchiin Manoah in Toupa kiangah a nget chihtakin a ngen a, a kiangah, Aw Toupa, hehpihin huai Pathian mipa na hon sawl ka kiang uah hong nawn henla, naupang hong piang ding bang ka chih ding ua hong sinsak hen, a chi hi. Pathianin Manoah thugen a ngaikhia hi. Loubuk ah numei a tut laiin a kiangah Pathian angel a hong nawn hi. A pasal Manoah bel a kiangah a om kei hi. Numei kintakin a tai pah a, a pasal a va hilh a, a kiangah, Ngaiin, zanlam a ka kiang a hong hohpa ka kiangah a hong kilak nawn, a chi hi. Huchiin Manoah a thou a, a zi a zui a, huai mi a kiang a va tung uhi. A kiangah, Numei kianga thu gen nang na hi maw? a chi hi. Aman, Hi e, a chi hi. Manoah in, Na thu bang zelin hong tung hen, naupang omdan ding bangchibang ahi dia, a sep ding bang ahi dia le, a chi hi. Toupa angel in Manoah kiangah, Numei kiang a ka gen tengteng amah pilvang hen, grep gui akipan mawngmawng a ne ding ahi kei a, uain leh zu hat a dawn ding ahi kei, sianglou thil mawngmawng leng a na sin ding ahi kei, ka thupiak tengteng zui hen, a chi hi. Manoah in Toupa angel kiangah, Ka hong thum uh, hehpihin hon ompih laiin, kelnou ka hon bawlsak khit matan uh, a chi hi. Toupa angel in Manoah kiangah, Hon khou lechin leng na an zaw ka ne kei ding, haltum thillan ding na hihleh Toupa kiangah na lat ngeingei ding ahi, a chi hi. Manoah in lah Toupa angel ahi chih a thei ngal kei hi. Manoah in Toupa angel kiangah, Na min bang ahia, na thugen bang a hong tun chiang a ka hon pahtawi theihna ding un, a chi hi. Toupa angel in a kiangah, Bangziaka ka min hon dong na hia, lamdang ahi chih theizen napi a, a chi hi. Huchiin Manoah in kelnou khat leh nek ding thillat a la a, suangpi tungah Toupa kiangah a lan hi. Angel in thil lamdang tak a hih a, Manoah leh a zi in a en nilouh uhi. Huan hichi ahong hi a, maitam apan meikhu van lam ah a kahtou laiin, maitam ah meikhu ah Toupa angel a paitou ta hi. Manoah leh a zi in a en nilouh ua, a maitang un lei a si uhi. Himahleh Toupa angel Manoah leh a zi kiangah a hong kilak nawn kei hi. Huchiin Manoah in Toupa angel ahi chih a thei ta hi. Manoah in a zi kiangah, Pathian i muh ziakin i si ngeingei ding, a chi hi. Himahleh a zi in a kiangah, Toupan hon hihlup tum hileh, amah toh hileh halmang thillat leh nek ding thillat i latte a sang kei ding, hiai thil tengteng leng a hon ensak kei ding a, tu hun in hiai thilte leng a hon hilh kei ding, a chi hi. Numei in tapa a nei ta a, a min Samson a sa uh. Naungek a hong khanglian a, Toupan a vualzawl hi. Zorah leh Estaol kikal ah Mahane Dan mun ah Toupa kha in a tokthou ta hi.